Keirao the Ladybird 50-bedded hospital asida Lamphel Ayush hospital asi hongzillagani loinana mahiro yankaida Ayush course tambagi khudong chaba leirgani haina Keirao asigi MLA Laurembam Rameshwor na fongdokrai Kyamgaida nauna saba lining thau khagemba machai bungogi sanglen hongnabi matung ina MLA Rameshwor na sankaduna miyamda khusinabagi thorabda wafamasi fongdokibani MLA na makhat taraduna Ayush hospital asigi mathakta Kyamgaida leiriba Churachandpur Medical College asida miyamna apikpa senfam piraga afaba Dr. Singh yengbagi khudong chaba leire lambi thongi oinasu anauba laingak asi lakpaga hana pending the leiramba thabak kaya khumang chauksinna semba haure haiki Kanchipur the leiriba Laisang Hidden Park su athuba matamda hangdoktuna miyamda Kanaba Piragani, Masigi Matakta, Kanarok Yauna, Tongan Bapat Kaya, Tourist Destination Center on Toknaba, Tabak Paikatli Hainesu, Emelena. Ramatuga Mari Lainana, Emelen Rameshwor Nahai, Keirao ACAC, Furup Kaya na Punna Kundami Naba Lamdam Amani, Furup Kuding Maki, Mio Singi, Lining Laichol, Pumba Ikai Kumna na Punna, Chatminna Naba Hotnari, Constituency Esigi Miam Nasu, Lamdamasigi, Apunbagi Wakalon. Manghandana Thambada Mateng Pangbiyo Haiki, Toramuda Kagemba Committee Kyamgagi President Sandham Gandharas Maitai, Bamon Kampugi, Jila Parisad H. Dhamendra Keirao Maktingi, GPM Joy Manipur Technical University Garestar and Ramananda Arambai Tengolgi Luchingba Koronganba Kuman Yauna Miyokana Sarkyaki. Pangalite puta haiba mai pamjaba jadi singgir dalam license ngaja siam pasoba koi ai election committee puna honaga pangthole kusma ai thamjage an haiba kangai thage masigi masai mo license ni mangda ko masau tere ke musulere aduga ko moi musulere mani kaso kiamale asi siam pakanda yang pajaba touriski dumba lai ingom dum sentarama wena senyok kene ko senyok masila kuliba yang government mai na mangda ai thamjare yang wei lesang janda leiba ko lesang janda si jambuna miyam sinaraga ko senyok biana ba honagani